Эпӗ Типшӗм Сашук. Эпӗ Августа Уляндина. Эпӗ Алексей Шадриков. Эпир Хурӑнташ ушкӑн. Эпӗ Леонид Антонов тата Асамат ушкӑн. Эпир Асанне электрик шоу проекта хутшӑнакан Шевле ушкӑн.